What are you eating? No. What are you eating? Nip. Nips? Yes. What the color of the nip? This one. Orange. Orange. Hi everyone! Dapat mag-dance daw ka. I sit no. I said yes. You should dance. Asa naman yung mga shades? Piling tatay. Naguba na po to. Di na ako magbay ha. Ang relo, asa? Piling sila tatay. Also, ang kuan camera, asa? Piling tatay. Nya og maguba to. Di na magbay si mama, okay? Bye, Snow White. Wala na. Wala na. Gibilin lang Bye, nimo. Snow White. Gibilin lang nimo. Mimisi, ayo. Mimisi bitaw. Yaya mo na, gibilin-bilin lang dyan ni mo yung sanina dito. Mong toys. Ako cellphone. Asa ba yung cellphone? Ako anak cellphone. Oh, imo din ni ba? Ako mang ganin ni pata. Ako na. Oh, naman ganin ka. Asa ba yung camera? Bilin ganin mo niya. Mag cellphone na ka ibilin na po. Hulat lang. Hulat. Wow, so pretty Anna. Baby So pretty. Baba. Kupod. Sama na, uy? Balik. Asa da anak? Asa da? Umay na. Normal. Asa da balik? Tiyak. Ibad mo. Siya siya. Ako lang na. Hello! Enough na na. Ma-open. Oh, how can I open my hands? Through this first. Labay sa basura, come on. Aray. Aray na, kay mo nga. Dito. Wala na bang gani ni? Ano ba na eh? Lilimut, mama. Ano ko na limot? Eh, this one, this one. Where is it? Oh, this one. Nakpangit, kaayo na, nak. Dili. Umor na. Red. Red. How about this one? Yellow. Very good, then throw it. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
This is you say me from Oh, di ba? I give I it already someone print. special. Ay, print din ako tong mga katog. Gipicturean ako si Duday katong sa Snapchat. Oh, Sisi. No, ayaw kay i-kuan ko to, i-picture ko to. I-picture. I-edit pa to ka lang. Daghan sila sa picture na. Siya! Awa mo. Hi, everyone! Aray! Yay! Babe! Pilit na ako dito sa chat. Laan! Aray! Naglabay na, kailabay na. Bakit sa bantan naman? Sige na. Isa. Isa. Duha. Uy, man kining ilungan niya eh. Hi, bitch. Hi, bitch. Huy. Hala, duday mangit daw. Tanaw na good day. Iye day. Iya. Pangit Ate Eri. Dako nose today. Dako na suday. Oh. Pretty duday. Pretty duday, pretty. Lang, mama. Ay, naku. Eh, careful po na. Abar ko. Itapon na ba? Okay. Okay, bitaw. Sa. Dakuag na ako eh. Hey, bitch! Mana. Kinafta na. Good night, everybody! Ikaw. Good night, everybody! Good night, baby yo. Good night, baby. Nako. Good night, baby yo. Good night, baby. Good night, baby yo. Wah! Me and Joa. Me and Jowa. Me and Jowa, day. Nadi kay Jowa, ha? Nadi kay boyfriend. Oh my gosh, na kay boyfriend. Ay, wala day boyfriend. Very good. Me and... Iam. Very good. Wah! Me and... Iya. Very good. Me and Iya. Wah! Maglaag mi. Wah! Bilin iya. Wala. Oh, dili lang sa bakay. Ha? Pangit, iye. Pangit Ate Eri, baby yo. Me and... Ate Eri, pangit. Hala na daw kay Jowa. Siyempre. Ay, wala day Jowa. Wala boyfriend, no? Pangit Ate Eri. Nakatawa Ate Eri. Na-jowa, Terry? Na-jowa, ipang jowa at Eri. Pangit at Eri. Pangit Ate Eri. Pangit ate Eri. Hala. Lo. Hala, mama. Lo, mumo. Ara, mumo. Kani, mumo. No. Atik lang. I-on ang lights. Okay. Hala, ilabay daw ni Tita Eri ang mga toys. No.
Ano sa Terry? Ayaw ilabay. Ayaw labay, Ate Eri. Nga mauna kay gibilin-bilin manggo dito ko. Anak ba siya sa ako tago dulaan Ate Eri. Panglambay ko ni Terry. Unya na. Unya na? Unya na, Ate Eri. Ha? Uy, chismis na ginawa siya. Ate Eri. Ha? Text today. Text tatay. Ayaw na lagi. Pindot. Special. Ha? Special. Ulat lang. Ayaw lagi ba? Ako lang gani mag-hold. Ulat ako. Ako hold. Yes and no. No, ako hold. Yes. No. Yes. Unsa name kuya? Kasi kuya. Pangit si Tita Eri, dili. Pangi. Ni ilabay niya ay mong toys. Kung pangit siya, pangit si Tita Eri, dili. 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 Very good. Pangit si Tita Eri, dili. Kala. Very good. Iye, guwapa. Hindi guwapa. Atik lang. Atik lang. Ina si Tita Eri, dili ilabay ang toys. Dili labay ito'y Ate Eri. Text Ate Eri. O, gitext naman siya. Nag-watch man siya. Watch. Hello Ate Eri. Hello, Ate Eri. Awa ma. O, yung feet. Ina si Ate Eri. Hello, Ate Eri. Hello Ate Eri. We miss you. Na-miss mo si Tita Eri. Dili. Ay, dili. Ina, Ate Eri. Tago toys, Ate Eri. Tago toys Ate Eri. Our feet. Labay niya. He got feet ma. Oh, Anak lang sleep. pangit si Tita Eri, dili. Dili. Oh, very good. Dili daw hayo. Doon na ilabay kay dili daw kapangit. Ingon ni Duday. Dili ba daw kapangit. Ingon ni Duday, no? Unsa na anak? Oh, isa. Hello Tita Eri. Ipilit ako ni Dali. Dili siya mapilit kay mo moist gihapon. Upilit mi, oy. Nama ko'y... Lagi give daw ni Tita Eri sa bata imong toys. No. No. Tanaw ko babad, oh! Imuha ning kwarto. Na. Mom. How old? You bad! Pa. Natanaw lang ko, te! Print na dito, Uman ako print, maura na. Oh, turn it off. Uman na po. Na-off, sure Oh, dyan. na-off Sure na. dyan. What if wala pa? Di, amin na lang sing. Stay away. Mario! Nag-live pa doon. Nag-live. Hi, everyone. Ayaw lang ba? Ayaw ba? Pangit. Ayaw lang ba? Kulatahon ta ka ron. Noon sa ka. Gigil. Kulatahon Stay lang ka. away from my freaking room! Hello, Duday. Kulatahon ta ka dira area ka. Ay, sorry. Hawa ba? Magbayad tag ice cream o niya. Dili na to bayan si Kuan. That's a what Kung sa man imong i-eat di ay.
Kulatahon da ka ron. Inag kulatahon da ka. Kulat ako. Oh. Hilumi. You know about love. I got one to me. Story. This one is a bitch for you. Wala na hatag jabi. Tasan ako gilong. Maglaag daw na. Ay, maglaag daw sa Christmas tree. Okay. Kisa tong kuyugon. Wala kita lang doon. Sa the Charmander. Pupunta ako doon, mag-isa. Okay. Take care. Bitch. Take her then. You bitch. Si Tita Michelle, kulatahon na ka lang. Lang mura juga. Sumong ka si mama ka ron. Tago na ka. Monster man. Sige na, mag-sleep na. Patod na kay Papa iyahang shades, iyahang relo, og iyahang kuan ha, iyahang camera. Kay mag-adto mion niya og Christmas tree. Hindi pupunta si Duday. Ikaw ang wala uban. Ihatod na diri unya uban ako. Ipatod kay Papa ba kay mula ka may kung dili mo ulan. Mulan, upa, uy. Kasi wala kang uban. Ulan. No, ulan. No, ulan, no. No, ulan. Uban daw si Tita Eri. Uban? Uban, okay. O sa iyang dalon, Toy. ang toy ni Duday. Luto toy. Luto. May abot. Unsa pa dyan? Wala na. Hala mo, ulan man daw na. Tele. O nga na si Eri, ulan. Tele. Ano siya, mag-ulan dyan daw na. Tele. Ay, dili din mag-ulan. Ah. Uban daw si Eri, day? Unsa man lang itong i-eat dito? Jollibee. Oh my gosh! Jollibee! Nari kay money. Yamani. Wala naman ko money. Tatay. Ay, kay tatay. Tutoy. Ay, Sili palo. Tutoy. asa ni padulong. Tele. Ikaw na ba? Sing, mama. Asa ni padulong. Asa ni padulong. Dere. Yan na, mag-sleep na ta. Good night, everybody. Tago, mama. Okay, sleep na. Good night. Tago, Mag-sleep na ka. mama. Mag-sleep na ka ha para maganda tag Christmas tree Tago, niya. mama. Okay, sleep na. Tago, mama. Good night. Tago, mama. Tago, Ikaw mama. ang master. Nana, master, Dubai. Iri. Ah. Ang tanak. Bye-bye. Bye-bye, everybody. Bye-bye. Bye. Bye-bye. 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 Bye. Kiss mama nak, please. Bye. Baby, what you know about love? Stop. Dos. Mag-stop na.
I got what you need and time about you and me what you want. Meaning what you feel and I'm not. I love you, Nak. I love you, Nak. Anak, anak. Ay, uy, dili man day ko love sa kung anak ko. Kiss mama, nak, please. Ay, uy, hindi na day ko anak. Asa ni Padulo. Dere. Asa ni Padulong. Dere. Asa ni Padulong. Dere. Asa ni Padulong. Dere.